Matti, þú er alveg ruglað löpunum að núna. Þú veist, þú verður að kveikja skónum, Matti, til þess að þið virki. Sérðu, ég kveikt á mínum og á minnstamál komast ekki niður. Það er algjör sunnudagstúr. Þetta er rosa sannstökufullt, Ríki. Ég sé það, en heldur að geta ennþá í hópum mér. Þannig að fara eiginu mínum, Matti. Ertu að grínast í mér? Hingað ekki lengra. Nú er nóg komið. Ég trúi þess ekki. Ég ligg hérna með báðar lappirnar brotnar og þú biður mig enn um að ná í þessi fræ. Þú ert skrýmsli. Þú ert eins og Sigmundur Davíð. Hún var alltaf langt um peninga eða eitthvað. Allt í lagi. Augnablik, Matti. Vá, Ríkki, þetta dót lagaði lappirnar á mig samstundis. Ég meina, mér er aldrei liðið vel á ævinni. Þakka þér. Það er ekki ráð að gera því, Matti. Hvernig bara hjálpaði mig fræðin, félagi? Ekki málið, Ríkki. Ekki að þú spurðið, Matti, en það sem var að gerast var að ég fór inn í framtíðarvít með svo þróaða læknisfræði að þið voru meðal fyrir brotna lappir í hverju apoteki. Dóti var dreift um víða vanga, Matti. Vá, það er frekar brjála, Ríkki. Það er aðeins eitt vandamál, Matti. Ein lítil hindrun. Vítin sem ég heimsótti var svo þróið að þeir höfðu haldrað öldrunarferlinu og allir voru ungi, Matti. Og höfðu ávallt verið það. Ég var eina gamalmennina, Matti. Það var eins og ég væri einhvers konar stjórnstjórnstjórnstjórna labbandi Ég var aðdáunarverður í þeirra augum. Það var fjöldi mikið af fallegum konum, Matti. Þær vildu alla tíma með mér. Ég hafði mikið af fjöru með mikið ungum döfum. En ég eitthi svo miklum tíma hana. Hlifvitabysa mín. Hún er hleðslaulegs, Matti. Það er engin hleðsla. Hæ? Hún er eins góð og garbítur, Matti. Hún mun ekki virka lengur, Matti. Ríkki, það er ekki gott. Hvað eigum að gera? Ég ætti að vera mættur í skóla núna. Hvernig eigum að komast heim? Það er leiðið til að komast aftur heim, Matti. Það verður bara pínu vesen. Við nú þurfum að fara í gegnum hliðvítartollinn. Svo þú ert að gera mér svolítið stóran greiða. Ó nei. Þegar við komum í tollinn, þá þarf ég að fá þig til að fara á klósettið og troða þessum fræjum lengst upp í boruna þar, Matti. Upp í boruna? Troða þeim lengst þar upp, eins langt og þeir komast. Ó, guður ekki. Ég vil virkilega ekki þurfa að gera það. Einhver verður að gera það, Matti. Þessi fræ komast í gegnum tollinn nema þessi enda þar með einhverjum, Matti. Þau munu detta beint úr mínum. Ég er búinn að gera þetta alltaf oft, Matti. Ég meina, þú ert ungur. Þú er allt líf fyrir fram að þig. Og enda þá samið þitt, ennþá stíft. Samt sveigjanlegt. Þú verður að gera fyrir afa, Matti. Þú verður að sitja sig frá í byrra sinna þér. Æ, maður. Koma svo, Matti. Please, Matti. Þú verður að gera það, Matti. Æ, ég...